Okay, Leit, Endspurt bei Rayman. E paar Level hammer noch. Un dann sin mer durch. Pass auf, was sagt dann do? Moderne Zeiten. Ja, wie schaut denn aus? Wie modern sin denn die Zeiten? Auf jeden Fall gibt's do e Leben. Oh, un e Blechschädel. Oh, Gottes Willen. Hätt mich fast reinghaut. Ja, tot. Scheiße, aber ich. Ja, geht schon mal gut los. Scheiße. Da bin ich bescheuert. Oh, do hat er bröselt. Alter. Ja, ich bin da unten. Gott sei Dank. Scheiße, net drauf. Oh. Ja, schau mal, muss ich flott sein. Aber so net. Wenn möglich, dran vorbeigehen. Net mitten rein. Eine Münze. Scheiße. Ich hätt mich abschminken können. Jetzt hat mich zerschreddert. Moment. Neuer Anlauf. Jetzt aber mit Vollgas. Scheiß auf die Münzen. Wie schaut da drum aus? Da gibt's zumindest eine Kiste. Oh. Ja gut, halb so tragisch, oder? Wow, Kiste Nummer 1. Und zumindest ein Speicherpunkt. Oh. Bitte. Geschwind hindurch. Au. Diese blöde Sau. Hat er mich übergeschossen. Das ist aber schlecht hier. Jetzt. Immer die Sonderwünsche. Ja, und Thomas, wo darf ich? Da drin, oder? Oh Gott. Da geht's munter weiter mit der Kreissaag. Oh. Ja gut. Bleibt er da? Scheiße, ein Scheitel gezogen. Ach, da unten. Moment, komm schon. Das dürfte die zweite Kiste sein. Oh. Aber da. Scheiße. Ja, pass auf. Hier, der Blechschädel. Nein. Oder lauf. Ja, das Blöde is, die triff ich net, gell? Au! Elegant in die Kreissaag gesprungen. Pass auf. Ja, das war ebenfalls nix. Neier Versuch. Das haut schon irgendwann hin, gell? Pass auf, mit Schwung. Jawohl. Ja, gut. Der ist gut. Und den krieg ich auch runter. Oh Gott, wo ich da durch? Scheiße! Aber ja, die Taktik geht auf. Schön langsam. Dauert grad ein bissel. Vorsicht, ich komme. Mit Schwung. Der war grad nicht schießen. Oh Gott, da war noch durch. Ah, noch so ein Hamperer. Ja gut. Pass auf, meine Goodies mag ich auch noch haben. Moment, gibt noch mehr. Oder nicht? Ja, gut. Die verschwunden? Scheiße. Ja, klappt das auch? Eine Sauerei. Scheiße, zu kurz. Pass auf, mit Anlauf. Safe, fix. Da hätt ich warten sollen. Scheiße. Pass auf, da bissel warten. Weiter geht's. Der war ein bissel zu. Voll den Schädel abrasiert. Alter, Gott sei Dank. War eine verzwickte Angelegenheit. Ja, was haben wir denn da? Oh Gott. Alter, da unten wird der Münzen gehen. Aber wie krieg ich die? Scheiße. So erwisch ich es nicht. Oder scheiß ma auf die Münzen. Wie schaut denn aus? Haben wir noch mehr? Da ist noch was. Pass auf, scheiß auf die Münzen. Jetzt hauen sie da durch. Pass auf, nochmal upramme. Ja, damit klappt das. Den hab ich gar net gesehen, den Blödmann. Ja, a bissel was muss ich mitnehmen, gell? Bin jetzt bei 78. Wie schaut nochmal aus? Gibt er Münzen? Alter, was da drin hat. Vorbei, scheiß drauf. Renn ich vorbei. Nehmen wir die mit. So, was sagt er dann da? Oh. Au. Vorsicht! Die blöde Greissack. Ich glaub, die mag mich nicht. Jawohl! Mit voller Freude in den Abgrund reingesprungen. Nein, scheiße. Zäh fix. Hätt ich fast gehabt. Aber wird schon. Irgendwann haut's schon hin, gell? Jawohl. Scheiße. Nein, ich bleib. Den kriegen wir schon noch hin, irgendwann. Wird immer besser. Ja, seht das. Ganz knapp war das. Ich komme. Jetzt hau sie durch. Weg das. Scheiße. Aber einen Schritt sind wir schon weitergekommen. Oh Gott. Das klappt ja gar nicht. Alter. Bei 203 sind wir. Ab damit. Pass auf. Drei haben wir noch. Oh. Du bescheuert. Ja, und der da unten, den erwisch ich gar nicht. Moment, ihr da. Ja, gut. Oder nicht. Ja, wo gehen wir hin? Warfi. Komm mal besser. Ja, dissen Deppen erwisch ich net. Den aa nimmer. Scheiße. Peters, is schun gut. Scheiße, do unten. Okay, Leit, oner hab ich noch. Aber der zerlegt mich. Diese blöde Sau. Scheiße. Ja, klappt das aa, der gschissene Blechschädel. Jawohl. Den hat net einghaut. Ja gut. Ja, jetzt hammer grad noch onen. Scheiße. Ja, do is Nummer 2. Im Grunde kann ma die in onem Zug durchhauen, gell? Ma muss bloß schnell sei. Oner hammer noch. Jawohl. Un onen Punkt kriegen ma noch, gell? Immerhin.